Ukanjiswa kwenkonzo kwingingqi ezithile eQumrha eMpuma Koloni kusenamagingxi-gingxi. Ndatheli yethu Abongile Yantyisi kule ngingqi ukuzibonela oqhubekayo. Sekuni estudio kunye nakubabukeli emakhaya siza ngqo kummandla waseQumrha, dolopana encinci ejamelene neengxaki zokuhanjiswa kwenkonzo. Enye zeenkonzo ezibalulekileyo ezisilelayo lugutyulo lwelindle. Siva njena ukubana kude kwasweleka umntu nalapho betshone kwindlu yangasese ibisaqalisa ukwenziwa. Kodwa ke usichubela banzi sinalo ilungu lekhaya. Mama, sithathe lithuba sibulise kuwe. Sicela sipho amagama akho nefani, mama. Ndinokhuselo umthetho ifani apha eSiviwe. Mama, siyayiqonda ubana ilungu losapho lwakho litshone kule ndawo sime kuyo ngenxa yokuba khange igqitywe le project bisenziwa. Ewe, ilungu lesapho lam litshone apha engubhuti wam apha eQumrha. Watshona kwilungu langasese apha eQumrha lingekagqitywa. Mama, iniphatha njani loo nto kuba lixesha engakanani fanele le project igqityiwe xa nixelelwa nina, kwaye ke ngoku kude kwasutywa nobomi ngokufuneka nijongene neendleko zemingcwabo ngenxa yeprojekthi engagqitywanga? Iniphatha njani loo nto nilusapho? Isiphatha kabuhlungu ngoba asithathi intweni. Ewe, unawo umbutho kodwa asithathi intweni akho nto ngoku apha endlini. Abantu abeze kuthi akho nto. Ngoku ke ngoku thina asinanto esandleni, nathi siyalila ngobhuti wami. Ndiyayiqonda mama, ithathe ixesha elithi ubana makabhaqwe. Khasibalisele from eli xesha ubana ede wanyamalala nambona kanti umzimba wakhe uzobhaqwa kule ndawo. Omeza abantu bebembonile bathi bebembone ngomgqibelo, umbona kwakhe ngomgqibelo, khange bambone ngecawe. KwaNgomvulo bazobonwa ngoLwesibini. Ngosekuze umkhulu wakhe ezoqobo ba ngaba uthena engayanga kuye namhlanje. Bambhaqa ke apha kule ndawo sime kuyo.